Teri Nueqqaarpia Taqqaani pilerpaa. Taava ilaa oqartarpoq: Ivi-Marti Natsuiala ilaapput, Saqqartii, tattaapput uaginut Ivi. Saqqartiinik pineqartartut Ivi ilaa oqartarpoq. Ilaa oqartarpoq uagiilu Tiarmi. Tittan nuna, Tittan uumasua. Uumasooralaangatta nunarsuarmi. Kisiluunniit tamaat uumaleqartoq uumasuummat. Taava kilaanni taqqittarpia. Uani pilerparput Tunu. Qanoq Tunuttunut taqqiartartoq. Seqineq. Seqeq. Aamma kiittiittuli kingulliullutik Terinnut ilarpaa. Angakki oqaasiinnaapartartoq. Taava tunuaniittut tiangaalaarput kilaaniittut. Aamma akertuusulaalerput taanna soorunami. Kisianni angakki oqaasia ukua. Angakkiloqqap. Natsuiala aamma oqaluttukka. Nulaanngitsi oqaluttuaa. Tamakku aap soqulinarsinnaaleqqartassattut. Uttuinnarmi. Oqaasiinermilinnut. Nunatta iluani. Uttuinnarmi. Eqqartunngisaannartakkagut. Aamma inerisarsinnaalutik suli. Tusaaneqaritta inerisaraalaatigigaluarpugut. Soorlu ukua. Uagut Tunumiittut anaana. Uanga anaanama oqartarpunga. Uanga anaanara. Taava anaanara anaananni pilerpaa. 50-ikkunni inunngortoq anaananni pilerpaa Annivi. Anittappi. Taava kisianni aanaarma anaananni pilerpaa ukuunga, ukuunga. Soorlu ukuaga. Atsiikkaajua. Atsiivaamila. Ukuunga. Ukuup tattaavoq nuliakkaar. Taamani. Taava alaala. Soorlu alaala Maaro. Maaro alaalani Timuluusinik pilerpaa, soorlu Nakkivi, Naggui, Nakkivinga. Taava aalaarma Samuelinik pilerpaa Aqqaanga, soorlu Aqqalua. Aqqaanga. Taakkuapput oqaatsit uttuinnarnik alertakkagut Aqqalu, Aqqaanga. Ukuaga, ukuunga. Oqaatsit nulaanngitsut taamaammat kulturi ineriartortuaannarpoq aammali oqaatsit malinnaaqalaattut. Nikittuaannarnikuupput. Taava tamatta uagut ineriartoqqinngilagut. Anaana alaalat piiginnarparput. Tattua kittippugut. Tatin takitsulissaavoq inuk ineriartuinnaartoq. Suuliu ineriartortuaannarnikoq, naleqqussartuaannarnikoq. Uagut Europami naleqqussartut aallartippugut. Taanna attaatsulaa. Aamma tupinnaqulaa. Oqartaqartarpoq Iivinnassaasiullaqqissoq suffissaaleqinngisaannarpoq kisianni. Kisianni Iivi tamatta oqaatsiminik nikitsinnaaginnarpoq anaana nutaaq oqaasinngortinnikuunngilaa. Taanna uppa mor. Upalunnik mom. Taakkua taninngaanneeraluartut kisianni. Taannaavoq. Nunatta tanngoriarneq. Taamaammat. Tupinnanngilaq. Nunarput unittooqqaluk. Immiit tammarpoq. Inuit tammaapput. Sussanertarneq nalivaa. Attoriarsinnaaginnartalik. Unitseqqipput. Kisianni qattunaameertulaalertakkagut alaasiit ilisarnarpoq. Midteste pølse. Qanoq ajornaqanngitsoq. Taannaavoq niineqartakkaagut taamani. Mamakkaagut. Qattunaamiilivara. Taanna nalilernarpoq juullikkut ninniineqartarnikuummat. Sianneqarsinnaagaarmat. Lorand Stationimi niineqartarnikuusuupput 26-ani qattunaani niilasaalaani andesteg tamakkua. Rullesteg palinni, flæskesteg tamakkua quju qattunaani niilasaalaani niineqartarnikuuai. Taava kernasiinikkarpaa kasseralermat aamma niilalernikuuai. Kisianni nalinginnaasumik uttunnamartakkaanna kiakkit pulaarartarnit sumuttuunni. Midteste pølse nalinginnaasuukkaagut. Taanna nuannaarnera aamma. Juullikkunni. Tamatta soorlu Kuummiinit nuukkatta taamani 87-imi. Kuummiinit nuunneq ikerna malinikuuara piniassat attaaliorujussuartut pigaat soorlu ammassaat. Aamma taakkua kaverniakkat alikkaajugaat aalisakkat nutaat uannut saarulluni pilerpaa. Kapernakkap Iqalui. Taava ammataatsoq taanna. Kommuni takutikkatta, aamma imarmiu Tuluppaakka. Qaleralii. Utuinnarsilikaajuva isertumi Puileq Nilakaajun. Kommuni nuukkatta, kommuni kulturi nutaaq tikipparput taanna pilerinngaaseq Iqalui, soorlu Kapernak. Aamma soorlu Ammatsaa aamma taakkuapput alernerakaajut kommuni. Soorlu aamma Saarulli aalisakkat. Kommuni taakku nutaarsiassaapput uagutsinnit kommuni nooqqaaratta mersortiginerani. Taava aamma kommuni nuukkatta alerneraqquliivaa ilinniartitsisoqartoq Qattunaami. Taanna tupinnarnerpaarlaa uannut. Attugaarnerujussuaq Qattunaasut ilinnialerneq. Qattunaaloortarneq. Tupinnakkaajut ilikkagassat nulaat. Taanna nalilornarnerpaartaavoq. Uanga piniagassat Tuluppaavoqarput isertoqqaat. Aamma Kaperniakka, Tuluppaakka Qaleralii. Kisianni kommuni malugivara. Niineqakkaajuvoq Kaperniagaq. Aamma imarmioq aalisagaq. Aamma Qaleralii. Utuinnarsilikaajuvoq aalisakkanniileqarneq. Aamma saniatigut soorunalimi Puili Nilakaajuvaa. Taavannali attaatsuliva kommuni nuukkatta Qattunaani ilinniartitsisoqarnerput. Taanna tupinnakkaajut. Peqquliittugu uanga Qattunaalu ilinniarnikuunnginnama isertumi. Qattunaani. Uanga takunikuunngilagut Lorraine Station malilaarartoq uanga inunngorpugut uanga. Taava isertumi Qattunaani takorpiarneqarpugut. Taava ilinniartitsisut oqaagaraala Nakorsariit tikippoq. Taava ersinakkaajut mersortigaat isertumi. Qanoq taattuma anniartittaraali. Kisianni sunaarpa kapoortuta ittersuulisatsinnik pilagaali aamma kigutigut neqqisigut piiartaraat Qattunaami. Taava ersinartuunikuuvoq. Kisianni kommuni tikikkatta. Nakorsiartarpummi sulisuunngitsoq kisianni alivarpimmi. Aamma taanna tupinnakkaajorujussuuvoq. Qattunaami ilinniartitsisoqassaliva taanna tupinnarnerpaartaavoq. Taava Qattunaami ilinniartittartoq titartaanertik aattulilertugut saalukaajammat taneqarnera alaqqinartuulik saalukaajammat. Taattumi titartaanermut Kaamilaka ilikkartinnarsarpaa. Taava kommuni piniariaaseq isertumut soorlu qialikkat ningitsartat aamma taaluulumi pilagaat paasivara kommuni tikikkatta. Qialertoqaagara ningiat titarnerat taaluulu isertuminngaanniit. Taanna nalunerinikuuara. Taanna takornartaarpara piniariartarpummu Kangerlussuaq Ittoqqortoormiit Tasiilatut akornanniit Kangerlussuarmut tikitaleratta qialertartut taalerattigi. Akkueriasaat taaluulu takuarput. Tatin takinnarpaa kulturip nikinganera. Nunaqarfimminngaanniit nunaqarfimmut. Kisianni taanna tuaani akkueriasaat assigiinngitsuni. Taanna qialuga malugitassaavoq. Titartariaasaat taaluulu mattattaa. Kommuni piniartoqarfik Kaamivara ukuunaligit soorlu tunitsiveqarnera. Soorlu nunaqqalaasut tunisaartarsinnaallu. Taanna periuseq isertumik malinnginnatsigit. Taanna paasivara Karl Andreasseniallu aamma alaqqinartorsuuvoq taattuma. Nunaqarfik nerisaruttormagit kommuni fabrikkeqarneq eqqissimagaa aamma pujortuaqqani eqqussuineq. Taattuma ineriartortitsimalaa kommuni takornarpara. Nunaqavissut tuttuusimaarnartut. Ineriartortitsimalaa. Nakuarsuit kingunerani nunaqarfik fabrikkilaartissinnaasoq. Pujortuaqqanitti politikerisuutit ilaata. Taanna aamma nuannaartorisassaaq imaannaanngitsoq. Tatsiinakkit aamma uanga taanna takornartarakku tupigivara. Kommuni uannut isumaqakkaajuk. Immaqa mersortiit pinikuuara ilikkagaqarfigigatsigu Qattunaalu ilinniartuaat. Kommunimi oqaloqartarput taavalu uannut maani. Isertuminngaanniit oqaloqartariasaat taavalu. Taava aamma una kommuni ilikkakkaajuvara, timersoqatigiiffiat arsartartunga. Aamma. K34. K64. K64. Ei. Aamma taakkua. Nittiariaasiat. Sunaarpa K64, K64 taakkua. Isertormik inattaaluulu aamma paasivara ammarsertiigama. Kisianni isertoq ittarsuartuaannarnikuuara. Qanoq maanna naleqarpa isertumik holdi? IT-80. Qatik? IT-80. Kisianni isertoq kuummiinik tiikkatta taava paasivarput ukiut marluk kuummiinik isalugu. Elværkimi Alalara Nukissiorfimmi suliarmat. Anaanaga nakorsiartarpummi. Napparsimmaveqarpoq iluani. Taava ukiut marluk taanna Tasiilamut nuuppoq. Taava Tasiilaminngaanniit nuuttariarneq ikiorna avannamut, Tasiilap avannaani, uanga taqquga kiammut taalarparput. Qialualiartarneq, uasitsimut atartippoq. Taannaavoq qialualiartarneq pujortuaqqami ilaanni sapaaluarnerat sinnertuga alalarpugut tikertuaqarattarmat. Tassani aamma uasitsuseq 400 kilometerinik avannamut angalaneq. Imaannaanngitsoq angalarparput. Qialikka mattaa pittugu. Aamma nanni. Aamma aaveqartarpoq tappini kisianni aaqqigugaanni uasipparput. Angakkertatta tuulitta aavermik pilaarusimagaangamali. Kisianni Kangerlussuarmi tikeqqaaratta alilornaqquliivaa helikoptereqartoq taanna. Taanna helikopterip sunaarpa ujarassiortut, nunakaatsisarsiortut tappikaneeraarmata. Marsertingatta ukioqartarpugut tikilagut sukkulaaleqartattaaluuluni. Taanna alilornaqaaq aamma. Uularikkut Sanamuinnakkut qilernaat painneqartartut Ina Rosingikkunni. Aamma Mini Rosingikkut ilinniarattarmata taamani. Uagutsinnut alilornaqquliivaa taanna. Kangerlussuarmi tikikkatta qialuarpassuaqarpoq isertoq. Qialuaqaqqaajunnassiniartugu tilerilaat iluani, termili iluani. Alalara qialualiartarnikuuvoq mersortigatta isertuminngaanniit. Taginikuuakka isertumik qialikka amerlannginnerani eqqarsaatinnut sunaarpa iliuuseqarsuaqartarmat. Takornarniittartut amerlanialivi tagisinnaanngippugut. Taava termilimmi takornaqaarama qialikka amerlanipiloruussuanni. Isumaqarpunga taava isertoq qialuarnerpaartaanikuugaluaq qialuarittoq. Taava Kangerlussuarmi tikeqqikkama Nuaalimmut aamma qialuaqaqaaruussuaq, taava termili qialuaqaannarpoq. Taama Kangerlussuaq qialuaqaqaaruussuaq aamma. Aatsaat paasivara nunarput assigiinngitsunik qialikkanik amerlatsusinik peqartoq. Kikkaqaanngitsoq. Nikkimmaginnaartoq. Portuleeqamitta. Takuasmas. Kangerlussuarmi tikikkatta nunarput taakkua. Kuummiininngaanniit amerlanerit, termilinngaanniit aamma isertuminngaanniit Ularikkut aamma tilerilaarmi ukiuilartagai alakkarparput aamma ila nunarpummi aatsaat. Taamani tikikkatta raadiukkut naalaartoqarpugut. Milattiingaluaq Iita, Iita Qulannguup taama nalinngilaa. Taanna raadiukkersaartoq alilornakkaa nuliakkaa. Uanga Tasiilap eqqaani qaqqaqulikuarnaarni raadiumik nakkulittigisut nuliakkaa. Arnat. Taanna alilorivara aamma. Milattai raadiulerisuulu. Taava tikikkatta nappartat taakkua ulukkaarsimappata takivakka mattanni. Uutsumalini. Mamakkaajaruutsi. Puigatsaanngitsoq. Aamma nanerpassuaqarnera nanni. Uttut tamaasa nanni, tagiluaannarparput nanni. Aqqulaani. Soorlu taqqueertanermi. Tasiilami ateqartoq. Termilinngaanniit avannaani. Kialaani taalarparput. Tassanngaanniit Kangerlussuup tungaani naneraannaveqqitsoq. Sumilinni ertagaanni tikeqqaavani nanttuma. Naammattooraalugu ilaanni. Taamani. Nanerakkaajaruusoq paasivara taamani. Immaqa naneqartiivoq, immikkoortukaanni pilaalertagaa. Aana apu. Naninnaasumik imaatitsagaalivoq. Qaqisarpimmi apu imaannikuuvoq. Tatta nannittuma ittisimali. Taamani takunnaqaarama taanna tupinikuuara. Immiit nammineq uppernarsittooq. Nalerpassuaqartoq. Soorlu iivittumai. Qaqisarpilaaseq. Ilersittugu nanoq tumaani. Taanna tupinikuuara kaammi. Taava paasivarput taamani naneqartigileqqaneq. Sumukatsigaannaat taanna natsartungaatsaat. Isertoqqaani taamaattanngиннерани. Taava paasivara piniateqartarneq takkaaqutsarni Kangerlussuaq. Taava Kangerlussuaannarmut qialualiartanngilagut. Kisianni aamma isertut Kujalaa pigitigaa qialuaqartariarmat aamma alakkartarnikuuarput. Taava aamma isertut pigitit Kujalaaninngaanniit Timmiarmiit tikittugu angalalarpugut Aanaara Skjoldungiminngaanneerama, Taqqisiguiminngaanneerama Uummannanni Kujalaaniippoq. Uummannap naleqartoq. Tattanngaanneerama. Taava Timmiarmianngitsugu nanniarfigilarparput aamma. Ukiut tamaasa. Aamma nanneraa tatta nattaaluuloq qanoq. Ukiorpassuarni nalaalaarneq oqartuaannarnikuuvoq naneq taanna attaavoq. Sananeqaata. Paasisarparpummi tattani, puisortumi, puisortoq. Tattani nanni aamma naasortuumalak malinikuuarput iiaraami. Qorsuularput aamma inalugarsua. Qorsuinnaalerpoq. Piitsanik ilaqartarama. Upalini attaalitsa. Attaalitseqqanik taalernerpaaq kilaamiusut. Taava aamma mannittortuupput. Mitimannera, qusimannera nilaavaa nanni. Taava aamma eqalui, kaverniakkat. Aamma takanani immikkuuttarikkaangammi imiilaqartoq. Saarulli paqartoq aamma Timmiarmeeqqaani. Soorlu tamakku sinnaapput nanni attaatsulaanni niilami puilertuugaluartuni kisianni tikersuinnooriaraala, tikersuit taava attanni niilaqartartoq. Aamma tipaattaaluuvoq. Qanoq ippa mamartiiva, palinna qanoq ippa? Uanga 2000-imallannut Aanaara Skjoldungiminngaanneermat mamaaliuarput aatsinneeraarmat. Taanna attaatsuliisinnaavaa. Aanaava taakaneeraarmat. Mersortarpia, meeraaffia, peroriartorpia, pinngitsoorsinnaanngilarput, alakkarinnginnissaannik. Ukiamartakkaajuk taaguartuaannarnikuuvugut. Aana. Qanoq uasittiiva, isertuminngaanniit? 300 kilometerit sinnertugu. Kisianni. Uummaleqarpiingatsinni alakkartuaannarnikuuarput. Aanaatta, meeraaffia, mersortippia, Uummannaq. Aamma eqaluqartoq ankaanni kaperniararullugu. Taakku aamma tilattugu mamakkaangaartui. Aamma niilernerani. Aanaama 2000-imalaa taanna pingaartikkatsigu alakkartarparput taamani. Isertoqqaat kaperniararput aamma nattivi, sermiliminngaanniit aamma isertoqqaani kaperniakkat aamma tipaataaluupput. Niilaanni. Raajartortooriaraala aappalaartuularput. Taava ammassattooriaraala eqalui akissuularput qaqortuaannarusooq. Taakkuapput utuinnarsilillu kaperniakkat aamma nalunngilarput suut taamaannertik. Niilaminni taamaattortik. Kisianni aamma norniakkat tassa serfaa. Taakku aamma niilaa malinnakaajularput soorlu isertoqqaaninngaanneersut, imaattoq, raajani taalilualaartut, uanga taalerparput qanormaa paapangasi. Niilaa aamma apeqqulaakkaajut piniagassat. Kisianni Skjoldungimukartarnitsinni pingaarnerpaaq taalepparput aamma kuanni. Taakkua niilaagatsigit taamani. Saniatigut aamma qaqqartivat. Qaaja apuseeqartik alilernerani peqqikkaajamik. Taava turistilerinermi ilikkarnikuuara Skjoldungiliartassalu umiarsuaraqarnikuuvoq alaalarali. Qalangilikkatta ikiortigiit ila. Taanna turistilerinermi uanga arinnikuuara. Skjoldungimut ulertakajaartala Grønlands Rejsebureau reklamianiippoq taanna Skjoldungi. Taanna alikkaajunikuuarput. Pinngortitarsuaq alianaannerpaaq taakanikami. Qaqqartaqaanngaanniit sermik nakkaalarnera. Aleqarpoq. Pigialeraoqort. Tatta ilaqqaajagaara, nakkaanerani. Taava aappaa kiatsinera, migialeraq. Pigiaaleq, taava pigiaraa. Migiaaleq, mialertartoq. Meriartoq. Taava aleraaliga taakkua. Tatta tikittarnersunni pulaqqavimmi alianaaqquligaa qaarpalittarneq tupermiittuni. Tatta Skjoldungi ilisarnaalaa sermip nakkaasoq. Alianaaqquliinnara. Immikkuutarisuliigaa. Pinngitsoornani Skjoldungimukaatsigami. Saqqisiguit Kangersuani Imaarsuimmi. Uppalinni pulaqqavimmi taanna tusarnaartarnera. Qaqqap qaava nakkaalarnera. Alianaaqquliinnarpaa. Inuunermut misilassaq immikkuutarissaq. Taanna pittunnguaq nakkartarparput aamma. Nunarsuarmi tassami Tasiileqqaani pisinnaanngisagut. Aamma pinngitsoorsinnaaginnartugut tupinnakkaagavit. Qaqqap qaavani sermi nakkaalarnera. Taanna. Aamma immikkuutarissiuk taanna alakkartarnera. Taamaaginnaagaluartut kommunininngaanniit Tasiilami nuukkatta. Taava takulerparput Hotel Ammassalik eertattuartoq takornariaqarneq iluani. Taava takornariaqarneq iluani paasivarput aningaasarsiortoqarsinnaavoq. Qamutsiitsigiaraanni aningaasanik ulertitsivigineqartarneq. Taanna nalilorilerparput qalanngiligutillu. Kisianni una Laalatta pivaa oqaatsummi, perorsaanermi. Pinngitsoornasi aningaasamik isertileqassangaasi ikiaroornartumik aataaleveqartumik. Kisianni nammineq napalissagussi isertitsivissaniartaanni. Taanna pingaartippaa. Taamaammat turisteqarneq, takornariaqarneq, Europami eqqittaa angatatseriaaseq suisarparput. Taava sermersuakkut ilivittarneq, apusikkut ilivittarneq, sermersuakkut itivinneq. Aattunnikuuarput 97-iminngaanniit. Suut tamarmik pilersaarusiorparput 96-imi nukarali. Kerti. Taava aamma Laalara akuerseqqaarluni. Taava aamma nakorsaanut Tasiilami ikertiittugu angalalitsiviit aqquliittugu sermersuakkut ilivittarneq aallartipparput. Tamatta suleertaruk atta nangeqqippaa. Aamma taanna ilivittarneq. Aamma oqaluttuassartaarpoq Kajunna-kaammi. Misilassat titsiartut ilungersunartut akornanniipput. Inuunermi pointisaannagassat. Taama takornarialerineq Tasiileqqaani. Tasiilaq Maniitsuinnaanngimmat. Qaqqartuoqartukkaa, qaqqartuujugami. Aamma taanna titsiartoqartarpoq. Qamutsikkut kingileqaqaaq turistit angatatsiluni. Soorlu tamakkuugaluarpoq aamma. Qamutsikkut angatatsiluni oqaluttuasaartarnera pinialersaartuli puigassaanngitsoq qanga pisut mobileqannginnerni nalaani oqaluttuasaartarneq, oqaluttukkat, oqaluttuasaattit tusaasinnaagaluaannartugut nikingassulaat tiginnginneranni. Nulaanngitsoq oqaluttukkat. Taava oqaluasaat tuinnarsiili. Tamakkua soqulinaqaarussuit aamma. Tassani kulturiloqaq. Aamma aattussaq uttuinnarni ileq, utsaleq. Turisteqarneq iluani piniartalu uttuinnarni titsiartuulaat tamaasa. Uagut naalarparput ittartila. Takornarialerigaangatta. Aamma takornariaq paasiluaannarpaa angalanerminni. Nipaatsorsuarmik angalaalissagaluartalik kisianni ittarpalissuaq. Ittaattarniu. Nuannarilerpaa. Taanna aamma puigassagatsigu. Qanganitsa. Utoqqaat uinnillu qanganisaalilu. Utoqqaanerusoq. Oqaluttuariaaseq. Unammitsulaarlu pajaartoq ilineqartarnera. Aamma taanna ilikkagassaaruit pingaaruteqakkaajuk. Sumukassagaanni oqaluttuartaqassaaq pinngitsoornani qanoq mobileqanngitsoq. Nipilersuuleqanngitsoq. Aatsaat ittarneq. Uttormut ittarneq. Peqqinnartuummat. Nalingatsigit peqqinnartuunersoq. Kisianni kajuminnarnerani qavuuna. Sunaarpa oqaasinnguilalernermi peqqinnartuusut ilineqalissammat. Nalinikuuarput peqqinnartuunikuunersoq suuttarmik kisianni tagilittarpugut. Taanna nuannarnaqaaq.